drugs tei kefek mani bai hakjal khai tonnani bagui tei hukumu mukumu rokno naragui puarnani nahar mongo koloi youth society ni loa jemong bai engna thangi tongo koloi khodani puila thang tei hukumu panda Chashar 27 May 2023 salbariwo khwai hangkoni telambora khaisa mongol kamyo khlaijaknai o naithok panda Pandana jengse dinayangni manjaknai kolai khodani rai okra bonang mongol bodok kolai narwai okra ngi manjak phainai TTA ni sini sak hamtei malmata bedegni samungtar dinai adon bonang kombol kolai tei narwai motamungbi manjak phainai hasteni kerang kokchap nokni adon bonang bisujit kolai tei bo tongbainai kolai khodani kolai youth society ni kuchuk tang okra ro Halo fungni dam cukup tamsu ni simino jengjangnai kolai khodani hukumu thangmung batelemung ni thayangkha khwai hangko telembra khaija mongol kamini mojang montri kolai ni noklawa Yagulo sharik dam tham tamsu ni simi khwai hangko telembra khaija mongol kamini hachukuri community hologo jengjangnai kolai khodani hukumu mosamung rujabmung akoro Jaduni Hai joto lukurokno o pandao hai manjangna bagai kolhor jatha koloi youth society ti phaisai o pandao fandiwi awi mungkhaini rogongka haping tibitei yakhrainai no